Asa dia do sobarung i, namboru? Masa ndang mulak ho? Asa mamua ho, boru? Mamua ho, boru? Aduh, jo. Ndang mulak ho sobarung i on. Ro ho tangis. Ai sirangku si Mella nga, Bapa. I ma kan, molo sian na uju i pe nga hudokkon tu ho. Unang olo ho tu mangan, ningku. Ai ndang jolma na hasea i, ndang mota ni. Ibaen imana songon i tu ho, sarupa na mambaen tu ahu do i. Dihansit imana roham, sarupa na manghansit rohangku do i. Paima, asa hujumpai imana. Taringot ma tahe, nunga marsertifikat sude tano ni tulang i? Nunga. Atu aha i ro ah. Molo hira-hira mangganti goar, arga do rasa te? Mangganti goar? Atu aha mangganti goar i? Ba molo mate annon tulang i, kan laho tu hita do i. Bah, so mate dope bapakku nga diharangrangi ho artana. Porlu do i debe. Ah, alana na hebat do ho pang bah. Porlu do i. Molo mate ise annon maniop i? Ho? Dia ho borungku si Risda? Na so adat na so uhum do na binahenmu tu ahu da. Dung dilituki ho aek mindo, tundal ho songon belati niambalhon. Sian na uju i, tingki mardongan-dongan ahu dohot si Risda, so lomo roha ni tulang. Hape ndang husirangkon imana ro tulang riti-rition. Toho do na nidokkonmi. Sian na uju i ndang lomo rohangku ho na gabe helangku. Alai dung hubereng ma songon dia holong ni roha ni si Risda tu ho, gabe hupalambok ma rohangkon. Pola do sampe kaluar hatangku, sian na pe sinamot laho patupahon pesta i. Asal ma saut hamu na marholong ni roha, dos rohamuna. Hape gabe songon on do dibaen ho tu borungki. I do asa hudokkon na mambaen na so adat na so uhum do ho tu ahu. Songon dia dibaen ho tu borungki na mambaen tu ahu do i. Manang mahuan do borungki ala ni pambaenanmu on. Anggo ho ingkon mate tanganku ma. Pamate, pamate, dipamate begu i ma ho. Pas ma i, disintangkon begu i ma i. Bagian ho na ale ompung. Singkop jala nasib do binahen torda ni roha. Alai ingkon magompa bolong ma i so tarbilang. Merlan na denggan. Tung denggan situtu ma na binahenmon. O ale Tuhan, manang Ho ale begu. Pasahat jo ilungkon tu si Merlan. Pasahat jo gugang ni ateatengkon. Asa mulai sadari on tung so dapotan na tama si Merlan na denggan i. Di dia au on? Boi ndang huhilala sahat au tu inganan on. Masuk ma hamu angka na tarjehe di hajolmaon na mauas na gale. Nunga leleng hupaima haroha. Torda ni parngoluon naung didalani jolma di hasiangan on, nunga digurathon. Di gurat-gurat ni parngoluonmu, ala ni harorom tuson angka na tarjehe jala na mauas na gale, tangkas do huboto na dijehei jolma do ho asa ro tuson. I do? Olo, Ompung. Tangkas do i huboto songon dia gurat ni dagingmu, alai di bagasan borngin on, sahit dohot gugang na maheu di bagasan dagingmu on tarus mapeop ma i molo ias do roham laho maradophonsa. On pe di bagasan borngin on, husungkun ma jo ho. Boha, na laho baloshononmu do hansit ni dagingmu tu ibana? Olo, Ompung. Antong di bagasan borngin on, tariashon ma di bagasan roham, jala paias sasudena angka holso ni dagingmu. Bul, bul, bul. Tarus mapeop ma sudena angka holso ni roham. Antong, paias roham, pasada pingkiranmu tu partondionmu di bagasan borngin on, asa mabulbul ma sudena angka roha na jahat, dohot magugang sudena angka roha na manggugangi di bagasan parngoluonmu. Molo pos do roham, jala ias roham di bagasan borngin on. O ale haminjon parsaktian, haminjon sitapitapi na binuat ni ias ni roha do Ompung na jolo. Martinangi martinonggor ma ho di pangidoan ni do Ompung na marsahalahon tu ho sasudena angka harajaon dohot hagogoon ni jolma di portibi on. Antong, di bagasan borngin on, adong sada bunga na malos. Asa pahehe pahinsat ma ibana sian hamalosonna, jala pabalos ma sudena saluhutna angka na hinagam ni rohana. Bul, bul, bul. Mulak ma ho tu jabu. Boan ma bunga na malos on. Pos roham. Sogot molo dung tarbalos hansit ni roham, mulak mangolu do muse nai. Mulak ma ho. Pos roham. Didongani ma ho. Baloshon ma hansit ni roham. Angka na tarjehe, ro ma tuson Datu Bulbul. Ia, sian dia do ho, boru? Boasa ndang mulak ho saborngin on? Sian aha do au, Pa, marmeami. Aha na ditiopmi? Diboan ho muse bunga na melus ni. Ndang na dia au, Bapa. Na adong muse pe lakortu di dalan. Nga mangan tahe, Bapa? Ndang dope, boru. Tong be tama mangan, Pa. Olo, olo. Parade hami sida. Olo. Gabe songon na asing hubereng borungkon. Songon na las roha, ndang marsak be. Nga malo na ingat e. Alai ito ma tahe. Songon hata nuaeng. Ndang buruk do ra i. Jari-jari ni ma topi lima ate, Bapa. I do, Bang. Mantap ya. Risda. Ai baru dope ro sokko. Aha pe na hurang? Songon on do, Tulang. Dung hupingkiri piga-piga ari on, mansai godang hian do salangku tu si Risda on. Jadi harorongku so, Tulang, laho manopoti angka salangku do tuson. Manopoti sala nimmu? Nga ditijuri ho, didilat ho muse. Risda, nga husolsoli be sude angka salangku. Na uli ma i molo naeng disolsoli ho. Alai pauba ma parangemi. Alai nga husungkun rohangku, ndang boi be hita songon na uju i. Risda, andorang so mulak dope roham tu ahu, ndang laho sian on. Ndang laho sian on. Isi pe tong modom ho, modom ho isi. Alai so tung manang maluti nanggo saotik ramba-ramba i da. Awas ho. Risda. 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 Sala ho isi, Risda. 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 Mau keluar lah. Ale, leleng, Abang? Ndang dope. Boasa dilehon ho? Adong na pisidaonku di san, Bang. Ale, nga male, Abang? Beta ma, Bang, ajo, Bang, satongkin, nga male ahu. Beta ma, Bang. Baen ma jo, naeng adong sidohononku. Unang be mardongan-dongan hita da. Aha do maksud ni Abang? Ba, pokokna i ma, ndang pola mardongan-dongan be hita. Margait-gait do, Bang, kan? Ndang margait-gait ahu. Pintor on ahu. Tupa ma sude angka na tabolus. Boasa songon i, Bang? I ma sidohononku tu ho. Unang pola be ingot-ingot angka na tabolus i da. Bang. Huboto ho do, Bang. Makana tarlambat ahu tuson. Alai pajantuk kebayangku do, Bang, laho patupalonta. Alai songon on ma ibaen ho tu ahu. Nunga ma, awas. Unang, Bang, unang tinggalhon ahu. Bang. Bang. Bang Merlan. Asi dung be. Mulak nai roham, Bang. Nunga adong hape siboru na asing na gabe panggantiku. sahali nai pabereng-bereng abang. Habis abang mini abang i. Las do roham mardongan dohot ahu, Dek? Las ma di abang. I do asa huihuthon abang na sadari on. Antong, mulai sadari on, ihuthon ahu da. Olo, Bang. Bang, nunga mangkatai ahu tu bapa. Didok, molo nung marsitutu do hita di pardonganonta, siap bapa pe inna sinamothu dohot angka aha na porlu di pestanta i. Na denggan do i, Dek. Alai diboto ho do kan, pakeanku ndang adong. Jas pe so adong. Anggo i do, unang pola dipingkiri abang. Adong do horungku, i ma annon tu gadis laho manuhor jas ni abang dohot pajaithon kabayangku. Nga uli ma molo songon i. Bang. Huhut ni i, nunga sae pardonganonmu dohot si Risda i? Nunga ma da. Nangkin kan nga ibereng ho, sirap ho do imana disi. Asal ma toho. Olo, pos ma roham. Holongku holan tu ho do. Olo, belum. Nah, ini ma. Sonang gaor. Bang, taruhon ma mulak eta, anu, diduli bapa ahu. Betul. Bang, molo nunga jadi hita annon, unang di kontrakanmu hita tinggal da, sompit. Jadi, di dia do na ro? Di jabu ni simatua i ma? Songon na so tu hela i do jo. Jabu ni dia hoppo i tama. Ima do isi? Si Mirlan an, Bapa. Ndang olo mulak. Isi dope imana? Awas, so babali. Ai ima do dope songko, pasang la dope ho. Ho dope lagi dong. Ai ma jo tulang. Tulang. Andorang so mulak dope roha ni si Risda tu ahu. Dison do ahu tulang. Dison langsung. Langsung ko, langsung ko. Tulang. Langsung ko. So dung ro be ho da. Bang, boasa ingkon tuson hita huroha? Alai mambereng tano ni tulang i. Boasa gabe ho mambereng tano ni bapakku? Barang songon i antong, ho kan boru sasada, atik boha annon mate tulang i, kan tu ho do dapot angka tano on sude. Boasa gabe arta ni jolma dietongi ho? Molo hartam ndang hartangku roha. Beta ma mulak. Oh, pokokna diboto ho, ison ma sian turpuk, di joloan ma muse sian turpuk. I do tong dohononmu, so huboto sogot. Tung mansai godang do hape na tarjehe di hasiangan on. Sai ro do angka na tarjehe tuson. Ro ma hamu angka na tarjehe di hajolmaon na mauas na gale. Nunga leleng hupaima hamu.